ШагьидахӀмад Дидас къаддасаллагьу сирругьу чӀаго вугеб мехалъ, гьев вукӀана гӀалимчиги вукӀинарищха, тӀарикъаталъул устар. ГӀалимзаби гӀемер руго, тӀарикъаталъул устарзаби дагьал чагӀи руго, гьелъ гьес шаргӀиял хӀукмаби тӀуразе гьеб тӀамун тун букӀана гӀалимзабазде. Гъов вукӀана тӀарикъаталъул специалист. Гьелъ гъос нилъеда малъун тун буго тӀарикъаталъул гьаризе кколел жал. Гъосул хӀалтӀи къулъидалха. Гъос нилъеда малъун тун буго тӀарикъат бугелъил, тӀабигӀаталъ лъикӀ гьаризе, хьвада-чӀвади берцин гьабизе, цинги нилъер ахлакъалъ лъикӀлъизе къваригӀунеб жо, нилъеда гъос бицун тун буго ахлакъал кида рукӀине кколел, тӀабигӀатал. Жиндирго мисалалъунха, кӀалалъ гореб, на личном примере. Нужеда СагӀид-афандияс зулму гьабун чиясда бихьани? Дос нилъ гьабизе кӀолелда? БихьунгутӀиялда. Дидаги бихьичӀо, дун рокъов жанив вукӀана, зулму гьес гьабулароан чиясда. Чияр боцӀи гьес бахъулароан, хванулароан. Чиясул цинги цо шаргӀалда, шаргӀалъул хӀукмуялдалъун цо абизе ккараб гуроха, а так ракӀ бакъвазе гьабун, цинги ракӀ лъукъун, цинги вугъунлъун кӀалъалел гӀадат гьесул бугинчӀо. БугинчӀо гьесул гьедин гӀадат. Гьесул кӀиго батӀияб букӀунаран, цо нилъеда абулеб, цо рекӀелъ кколеб. Гьес бугеб жо бугеб хӀакъ абулаан. Загьирги батӀинги релълъараб букӀин. Гьел гурелги сифатал гьес нилъее рихьизарун тана на личном примере. ГӀабдурахӀман буго истикъамат, шаргӀалъул гӀурхъабазда, рамкабазда берцинго хьвади, хӀалтӀараб гусалдха. Гьанчи дос нилъее гьабун тарал васиятазул цо лъабгун къвасият рикӀкӀен дица, особенно гьес нилъеда абуна, жиндие бищун захӀмалъулила муридзаби, вообще, бусурбабиха, хасса муридзабиги цоцалъ цинги ракӀ хун рукӀин. Гьаб бакӀал цеве гьаниб букӀараб калам букӀана ккола гъоб, гӀодан гъов цевего вехун къварилъахъан гъов, жинди гьеб захӀматаб жо гьечӀилайин абунха. КӀиго мурид бащун вукӀин. Ай, нилъее васият буго гьесул, муридзаби, батӀал гьечӀо, бусурбаби, вообще, бусурбабиги, хасса муридзабиги барщичӀогун рекъон вукӀин. Гьеб барщиги гьесие кутакалда захӀматаб букӀин, цо васият гъосул. КӀиабилеб, нилъер ургъел гьабун, жуго цевес араб мехалъ, нилъее тӀарикъат малъизе гъос, нилъеда насихӀат гьабун, нилъеда гурхӀел гьабун, Аллагьасул рахӀматалдалъун гъос нилъее вихьизавуна, жиндирго бакӀалъ цинги-ха нилъ ине тӀарикъаталде устар, гьесул устарлъиялда щибниги щаклъи гьечӀого букӀине, тӀад кӀалъи гьечӀого букӀине, бачӀунелъ ургъел гьабун, гьес жинцаго ракӀарун чагӀигун, цере-цере гьабулареб букӀараб буго гьеб, ракӀарун гӀемерал чагӀигун, гӀалимзаби, муридзаби, цинги, хӀатта дир вакьадул Лабазан АхӀмад, дова Саудиялъ вукӀарав чи, гъос гьениве гьелъул гӀахьаллъи гьабизе рокъове ахӀана. Гьеданги кӀварги кьун, жинцаго камералъ бахъинаб тӀадги къан. Гьав щивав чи вахъарав вищин цӀехедаги цӀехон. Расул МухӀаммад лъабго нухалъ цӀехана гъос, гьев Расул МухӀаммад вугищин гьанивин абун. Гьединго мухӀканго бахъизеги гьабун, документально, документироватьги гьабун, нилъее ижазаги кьун, изнуги кьун, амруги кьун, нилъее нахъе тана гъос, нилъер устар аскӀовги къаданив ГӀабдулла афанди, къаддасаллагьу сирругьу. Гьеб жо ккола гьес нилъее гьабураб насихӀат. Гьеле нужее устар, гьесухъе а, гьесдасан пайдаги босе. КӀиго насихӀат. Лъабабилеб СагӀид-афандияс насихӀат. Нуж а гӀагарда ругелъуре. Устар киве хун ватаниги, гьесухъе гӀагарда ругел устарасухъе а нуж. Лъабабилеб насихӀат. Ункъабилеб насихӀат. Муридзаби хӀалица рачунги тӀарикъаталде. Гьеле диде лично гъос, диде. Дун СагӀид-афанди, дун абу рагӀи сурур жо бугониги абул буго. СагӀид-афандиясе тӀарикъаталде амру бачӀараб мехалъ дун вукӀана жеги балугълъичӀев чи. Дица бегиз букӀана аб. Дун гъосухъе лъана дида тӀарикъат малъейин абун. Гъос дида абуна, балугълъараб вачӀайила. Вообще, гъоб букӀине уже кӀудияв гӀурав чиясул самостоятельный гӀакълулъун бищараб гъосул выбор. Инсуца влиять гьабун, эбелалъ влиять гьабун гуребха, босейин абун уговорить гьабун гуреб, дирго личный кӀудияв гӀурав чиясул самостоятельный выбор букӀине, гьединан гъоб цогиясе абизе бакӀги букӀине, гъос дида абуна балугълъараб вачӀайила. ХӀасил, гъосул насихӀат, муридзаби хӀалица рачунги тӀарикъаталде. Гьедин рачарас тӀарикъатги гьабуларо. Гъосул насихӀатал. РакӀал чӀанищ насихӀатал? Гьединго СагӀид-афандияс насихӀат гьабулаха нилъее, нилъер диниял ишал цере рачунеб идара. Идаралда цадахъ рукӀайин абулаан гъос нилъеда. Жугоги вукӀунаан, рукӀайинги абулаан. 89-абилеб соналъ. 89-абилеб сон букӀайин ккола дида гъоб. Дунги мутагӀилги сон щуравгищин гьенире, гьенир гӀахьаллъи гьабун гьениса, площадалда букӀана митинг. Геккиев МахӀмуд вахъин абун нилъер Дагъистан халкъалъ тӀалаб гьабулеб. ХӀукуматалъ вахъан гъов. Гъовги вахъун осубал тана МухӀаммад Мухтарин абун, лъарагӀазул цӀаларав гӀалимчи, муфтилъун. ХӀукуматалъ тана. Гьелдаса хадуб МухӀаммад Мухтар гьеб хӀалтӀиги тун нахъе къана живго, жиндиего бокьун, гьелда букӀматилха. Гьеб мехалъги ккана дагӀба даргиязул, цинги магӀарулазул муфтилъун щив тевлин абураб. ГӀемер митингалда хьвадана, Абул ХӀасан абун гӀемер ахӀтӀана нилъ. Абул ХӀасан тезе бокьун муфтилъун магӀарулазе. ХӀукуматалъ вачун лъана ва муфтилъун лъарагӀав Багьаудин абун. Мунагьал чуриги асул, гьесул хвана гьев, Багьаудин лъана дибирлъун, муфтилъун. ХӀукуматалъ. Съездалда. Гьелдаса хадуб букӀана Совет гӀалимов при муфтияте. Муфтият гуро, идара, муфтият гьечӀо, идара буго. Совет гӀалимов букӀана, гьелъул бетӀерги вукӀана отдельный. Муфти гурев, муфти отдельный чи, Совет гӀалимов бетӀер отдельный чи. Гьеб заманалда Совет гӀалимов бетӀерлъун вукӀана ГӀуриса гӀалим, ГӀуриса ГӀалим ХӀадин абурав гӀалимчи. Шамилский районалъул ГӀуриса ГӀалим ХӀадин абурав чи вукӀана гьенив Совет гӀалимов бетӀерлъун. Щиб ккараб лъаларо хадидал, подробно ракӀалда гьечӀо, гӀалимзабазе гьав муфтиясул хӀалтӀи данде ккечӀогун, гьав муфтият СагӀид афандиясул дандеги бан гъозгъоб, гьаб Совет гӀалимов гьав муфтилъиялса гьав чи вахъана. Гьевги вахъун, гӀалимзабаца вищана муфтилъун БетӀергьанаса СагӀид МухӀаммад, СагӀид АхӀмад. Я, СагӀид АхӀмад. О, Сулайм Дибирасул вас. Сулайм Дибиринги абун, машгьур гӀалимчи вуго, умматалъ вукӀарав, гьесул вас СагӀид АхӀмад гьанна муфтилъун. ГӀалимзабаца. Гьоркьоб заман инчӀо, щиб гъосул ккараб, гьанчи, лъаларо хадида лъалеб букӀаниги, цебе кӀвараб бугелъул. В общем, СагӀид АхӀмадги данде ккечӀо, гьев гӀалимзабаца хӀукмуги абун, СагӀид АхӀмадасул дандеги бан, хӀукмуги абун вахъана муфтилъиялса СагӀид АхӀмад. Тана муфтилъун абав. Гьаркьахъ абав тана муфтилъун. Гуро, абав тана. Гьаркьахъ абависа гӀемер заман хъичӀо муфтилъун, досги гъоб жинцун нахъе кьуна. Гьеб мехалъ тана муфтилъун ГӀали афанди, Къолимса. Совет гӀалим вукӀана, гъолъул бетӀерги вукӀана Арслан ГӀали, Жураса. ХӀасил, гьелдасаги гӀемер заман хъичӀогун ва ГӀали афандиги гьеб хӀалтӀуса освободить тавун, тана СагӀид МухӀаммад, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Гьеб мехалъги муфтиги вукӀана, Совет гӀалимги букӀана, Совет гӀалималъул старший Арслан ГӀалиги вукӀана. СагӀид МухӀаммад къадарал ккана Аллагьасул, шагьидлъана гьев, гьесда хадув АхӀмад-хӀажи вищана дибирлъун. Гъов АхӀмад-хӀажи вукӀана хов. Гъов вищана дибирлъун, дибирлъун гуро, муфтилъун. Гьеб мехалъ букӀана гъобго жо. Совет гӀалимги, цинги гъолъул бетӀерлъун Арслан ГӀалиги, гъов мехалъ вукӀана Арслан ГӀали афанди гъов заманалда. Цинги хадуб, нилъер муфтияс гъоб Совет гӀалималъул бетӀерлъун вукӀарав Арслан ГӀалиги гьеб хӀалтӀиялдасан хисун, живго гъосул бакӀалъ Совет гӀалималъул председательлъун живго вищана. Амма гьелдаса цадахъ СагӀид афанди вукӀана цӀияб должностьги рагьун, ай, дов Совет гӀалималъул председатель вукӀараб бакӀалъ гьанчи СагӀид афанди вукӀана председатель президиума Совет гӀалималъулги абун. СагӀид афанди накъулъун гьев вукӀана. Ай, муфти толев вищулев вахъулев чи гьев вукӀана. СагӀид афанди накъулъун хосала гьеб должность гьоркьоса ана. ХӀасил, СагӀид афандияс доб МахӀмуд вахъаралдаса нахъе, жакъа живго дуниялалдаса инегӀан, щив муфти вугонаниги, идаралда муфти, щив муфти вугонаниги, гьес абулаан, муфтиятгун рукӀайин абун. Амма гьелъул магӀна кколароан, дов муфтияс гьабулеб, мекъаб букӀа, тӀекъаб букӀа, муфтияталъ гьабулеб, идаралъ гьабулеб хӀалтӀи кинаб букӀаниги, гьелде ГӀабдурахӀман ХӀажица буго, амруги гьабуги, нагьюги гьабуги рукӀундаро гьелъул магӀна. Ва букӀана муфтияталъ, идаралъ рукӀин ккола, амма бугеб цинги данде кколареб ккани муфтий хисуланха. Лебни къайтӀа букӀана муфтияталъул, гьел СагӀид афандияс кидаго абун, идараго рукӀайин абун, юги рукӀуна, нилъги рукӀуна. Гьедин нилъ рукӀана СагӀид афандиясул гьеб васият къабул гьабун. Нилъеца гьабуна къабул СагӀид афандияс васият. Дол муридзаби барщун рукӀин дие бокьуларин абур мехалъ, кӀалъай гьабураб мехалъ, дир вакьад, Рабазан АхӀмад, цевеги вахъун. Гъосул гьоркьолъи лъикӀ бугинчӀев ГӀабдулгъафурил МухӀаммадги цевеги ахӀун. Цо-цо куралги рачун, убачалгаран, къвалгаран рекъана гъол. СагӀид афандияс абураб жоги гьабун. БичӀчӀарби, гьелъ магӀна буго СагӀид афандияс васият къабул гьабунин абураб гьелъец. Нилъ рукӀана васал гӀадина кидаго. Ну, гьесиб камилищха. Устарги СагӀид афандияс вихьизавураб абун гьелъец къабул гьабуна. Гьев вугогӀан заманалъ, гьанир рукӀана гьев унха гъосда щурариги анилъ. СагӀид афандиясул гьеб васият гьелъез къабул гьабуна, гьабичӀищха? Рекъон рукӀайин абураб васият бичӀчӀана, устар гьагъа ГӀавзал афанди вихьизарун гьеб къабул гьаби кӀиабилеб гьебги къабул гьабуна. Муридзаби ахӀин абураб жо, нилъеца гӀадан цо чияс нилъеца тӀарикъат босин абун абичӀо. ЛъикӀаб букӀин бицана, бичӀчӀизаб матӀи жо буха. ТӀарикъат босин абун нилъеца гьеб жо абичӀо гӀадамасда, щай абугин амугилъи. Гурищха? Цинги нилъ аскӀоралъе, аскӀор гӀагардулгилъи рикӀкӀанаха. Масала, Инхалуги вукӀана умалъ устар, нилъ Инхалу рикӀкӀинчӀо, ще? АскӀов вукӀунха СагӀид афанди, санир айнам вукӀун. Щурарун вукӀун гьодилъ. Муфтиятгунги рукӀана гьелъ, гьеб щуабилеб васият гьелъез къабул гьабун СагӀид афандиясул, гьелгунги вукӀана, бищун муфтият гьел къварараб мехалъ, нилъ росу гьесие, муфтиясеги муфтияталъеги хӀажаталъурги ратана, рахъинги рахъана, боцӀул букӀа, цинги жоялъул букӀа, кумек гьелъез бажарараб гьабуна, нилъ гьедин ругичӀищ? Дос нилъ гьавулищ гьелъе? ХӀатта ГӀабдулла афандияс къаддасаллагьу сиррагьу мавлид ахӀуге цӀалин абураб мехалъ, бищунсеб нилъеца гьабуна гьелъе поддержка. Гьеб гуреб муфтиясде тасдикъги гьабуна. Дица гьаб бакӀалъ машкӀиялда кӀалъай абураб мехалъ, нилъ санжал сахъ мавлид ахӀичӀун цӀалун лъикӀин абураб мехалъ, хадус къватӀго лъаларо, гьоркьоб къо унхъосо лъаларо, муфтияс хъизан йитӀун ячӀандехъе, дида абизе дуе баркала бугин кӀалъаялъухъ, берцин лъикӀ кӀалъай гьабун дуца гьинабун. Гьедин рукӀана нилъ. Ахирисеб заман щвезегӀан. Гьанчи бачӀана, ккана выбор. СагӀид афандиясул кинал васиятал къабул гьарилел? Кинал телел? Киналго гьарун бегьичӀо, киналго гьарун вукӀанаго бегьичӀоха, бищизе ккан тӀаса. Ялъунани мун вукӀа, СагӀид афандиясул васият тӀаса бищун муфтияталда цадахъ, амма дуца ГӀабдулла афандиги хъвагӀай, цинги устарги хисе, устарагӀиги абе, цинги об муги хьваде, цинги гъол муридзаби, осасан доре Махачкала рачине муги хьваде, цинги вас гъов инчӀей чи ду тушманлъуги ккой. Гурищха, выбор ккана. Ялъуни дуца анлъабго цадахъ бегьуларила. Анлъабго, щуго анлъабго васият цадахъ бегьуларила. Дуца ялъуни мун муфтиятгунги вукӀун, ГӀабдулла афандиги каке, гьесаса муридзабиги нахъе раче, цинги устарги хисе, цинги гьел жал гьареха дуца, гурищха? Дуца гьал течӀони мун гьаниб бегьуларо. Гьаб гьабун гурони гьаниб бегьуларо мун, гьаб васиятал нахъвилълъи бегьуларо мун, гьаб гьабун гурони, гьаб тун гурони. Леб суалалъ нугъа цебе, лъечӀищха? Гьанчи гьеб батӀаго, гьеб нилъец гьел тӀадавулищи кидаго букӀана рикьи. Гьеб цинги авараг гӀалайгьиссалам дуниялалъ ун асхӀабзабазул, ГӀусман асхӀаб заманалда лъугьана рикьи мун лъалжаниб. ГӀали асхӀаб заманалда жеги гъварилъана. АсхӀабзабазда гьоркьоб ккана рикьи. Дальше ана гьеб хаш, бихъаб нилъец рикьи абулеб жо гьечӀо. Нилъец бицун жо буго, гьеб бакӀалда жаниб СагӀид афандиясул муридзабазул ккана кӀиго батӀи къокъа. Цо ккана муфтиятал нахърилълъин абураб васиятги гъосул къабул гьабун, хутӀар васиятаздасан отказ гьабурал. Гурищха? Цогиял ккана муфтиятал нахърилълъин абураб магӀна. Лъалзабазе гӀоло. Валла, нилъеца гьаб гьабун гурони, муфтиятал нахърилълъун нилъер лъугьун гьечӀони, нилъеца гьаб щуго гьабила, гьаб жого телин абулъугьана. Гьенир рикьи лъугьана нилъер. Щиб гьабилеб? ГьабичӀо гьелда. Суал щиб бугеб? Суал буго, гьеб рикьи, гьеб жо нилъер тушманлъиялъе сабаблъун ккезе бегьуларо. Нилъ тушманлъун лъугьине нилъ бегьуларо. Щибалъ выборго щивав чиясул. Нилъец бицана, къиямас къо букӀине букӀинги, хвезе рукӀинги, хунахъо тӀадруссине рукӀинги. Гьанчи масалалъ босун, дора тӀаде рахъинарун, хӀисаб-суал гьабизе гӀанцаре. Нилъер СагӀид афанди къваригӀунищ, естественно. Я. СагӀид афандиясул, цинги Аллагьас изну шафагӀат щвелде ккун буха нилъер. Гьанчи гъура вугун дачӀванани Аллагьас, ос диде цӀехелеб мисалалъ босун, дир васиятазда дуца щиб гьабурабин абун. Мун нахъе дир васиятазда? Дица элаха масалалъ босун, валла, кӀудияв, дураб щуго васияталъул ункъаб лъугьанахъ дихъа цояб тезе ккана, гьаб ункъаб тезе кколкӀун гьаб гьабунахъ. Дица гьаб тана, гьаб щуго ункъаб цебе гьабун. Щай гьаб буго тӀарикъаталъул васият гьаруго гьал. Гьаб буго гӀамаб жо. Дица гьеб абилаха, цинги мисалалъ босани, дунго гӀадин, чӀараца гьебго абила. Гурищха? Гьанчи, гьал чияс абила, валла, СагӀид афанди, дуца муфтиятал нахъ рукӀайин аби, цадахъ рукӀайин абидал нес гьеб тӀаса бищанаха, гьаб цо танаха щиб гьабилеб, дал цо кӀвар гьечӀолъун гирихьун. Озги абилаха. Гьанчи гъос кинаб къал бегьулеб, доб гурони лъаларо. Лъала нилъеда гъобха. Дида лъала, жибго баянлъул доба. Гьелцинги, диналъул вацалги яцалги, нилъеца щиб абулеб жо, СагӀид-афандиясул бицунеб мехалъ, гьесул васиятазул цохӀо васиятги бицун, хутӀараб жо кӀочене бегьуларо. Гъолги рицун гьаб кӀоченеги бегьуларо. Гьабги буго, гьабги буго. Гьелъ, нилъ рукӀана гьаб щвеб анлъго васият тӀубалел чагӀи. Дун гьедин вукӀана, нужги рукӀана. РугьинчӀищ? Гьанчи тӀаса бищун гурин бегьиларин чӀараб мехалъ. Ягърин, ще бищизе кколел тӀаса, анлъго ще бегьилар гьабизе. Гурила бищизе кколин чӀараб мехалъ, у каждого свой выбор. Дица тӀаса бищанаха, аб щугун-къушугев гьабилин дица шаб гьаб букӀин, удияс хас гьабун абураб жо муридазе. Гьаб гӀамал жо бугин, бажараб кумекги гьабун, гьадин чӀелдун акан гьадида. Гурищ, дица тӀаса бищана. Гьанчи, къиямас къоялъ, нилъ Аллагьас СагӀид-афанди дандчӀвазе гьареги. Гьарураб мехалъ, гъос диде цӀехани, дуца щай гъоб жиндир муфтиятгун вукӀин абураб васият гьарабин абун, дица васият абила СагӀид-афанди, гъоб васият дица тӀубан букӀарани, дица, ну, дуца нахъ тарав маъзунасдасаги инкар гьабизе кколаан. Гьесде дицанги гореб рагӀиги абизе кколаан. Гьесдаса муридзаби дица нахъеги цӀазе кколаан. ЦӀалищ гьазизехун душманлъиги гьабизе кколаан. Цинги гьел дир цинги васал гурел, цинги мунафикъзаби рукӀол, лицемер рукӀол, къосарчагӀи рукӀол, бокьараб жоги абунги, гьединги гьабизе кколаан. Гурищха? Дие гьеб бокьичӀоха, щай дуца какараб жо букӀана гьеб кинабго. Дун чӀана цинги гьеб рахъе ккун, щай, ла тӀагӀата ли махлукъин фи магӀсиятил халикъ абун бугелъул, Аллагьасе гӀасилъиялъ жаниб цони лъиниги мутӀигӀлъизе бегьуларин абун бугелъул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ дун гьедин чӀанаха, диде ккана, дуца дир выбор битӀараб рикӀкӀин абун. Дица гьедин абила гъосде. Гьанже, балагьеха, диналъул вацал, гьаб дица бицараб жо СагӀид-афандиясул васият къабул гьабун букӀарани, жакъа нилъеда гьаниб аскӀор лъечӀо, бищун церес кьеде рукӀарал СагӀид-афандиясул муридзаби. СагӀид-афандиясул цӀаралда гьавулел нилъ буго гьаб жо, гъол гьаниб гьоркьор гьечӀо. Ще? Гъоз гъоб цо васияталда нахъа гӀамал гьаби тӀаса бищана, гьалсулаго жалго тун. Кинабго букӀара, анлъабго букӀара, макьан лъикӀ букӀинчӀо. Машгида цӀункӀуна, нилъер цадахъ шал гьарула, данделъи барула. Гьедин выбор цебе лъураб мехалъ, нилъеца бищизе кканаха щиб хабилеб, нилъер ихтияр, амма определитесь абураб мехалъ, определитесь кканаха, тӀокӀ вариант букӀинчӀо. Гьелцинги гьаб жо дица цониги чиясда гӀайиб гьабизе, цониги чиясда какизе абулев чи гуро дун вугев. Нилъ руго СагӀид-афандияс бицун ругелъул, СагӀид-афандиясул дол цинги васияталги ругелъул, вообще диде абулеб буго чанго чияс, дуца щай гъоб муфтияталда мун аскӀов гьечӀевин абулеб буго диде. Гьелъие кьолеб жаваб буго гьаб. Дун муфтиятгун вукӀана до конца. Гьанчи муфтиятгун вукӀиналъе условиябилъун гьал ккараб мехалъ, муфтиятгун условиябилъун гьал щуго тей ккараб мехалъ, дица гьелъ отказан буго дица. Дица абуна, дун вукӀина цинги обычный гӀадатияв бусурбанчи, цинги вукӀин дун муридги, муфтияталъе цинги хӀажалъи ккараб бакӀалъ хӀажалъи ккараб кумек гьабила, цинги гьелгун дун вагъиларо, вагъилги гьечӀо, вагъилги вугин абуни гьеб жоги дилъ рутан буго, нужедаги гъатӀалищеб, цинги доз гьабулебги разилъиларо. Разилъиларо гьагъаз гьабулеб жоялда. Разилъун цадахъ чӀеларо, батӀа чӀела. Жаваб дозе кье гъорлъун, нилъеца кьеларо. Гьеле дир позиция. БичӀчӀарби? Гьаб жо, ни в коем случае, гьаб жо нилъеца гьеб выбор тӀаса биччар чагӀазул тушман гьабизе тун гуро гьаб. Щай гьез тӀаса бищун СагӀид-афандиясул цо районахъ рилълъин. Щиб хабилез выбор буго гьеб? Нилъеца бищун буго гьаб цо ункъо-щуголда гӀамал гьаби. Гьаб нилъер выбор буго. Нилъее къваран буго жакъа къоялъ жаниб, гьев щивав чияс выборги бугеб хӀакъе тун. Дир выбор гьабейин абун дун гьазеги тӀаделъиларо. Дир щиб гъоз выбор къварараб? ТӀаса бищун буго гъоз гъорокъо. Дир выборги тун дора рачӀа дидеги абугес гъоз. Дише, дис тӀаса бищун бугури, гьечӀищ? Ла икрагьа фиддини. Диналъул хӀалаби гьечӀо. Исламалда, ислам босин абун хӀалабизе бегьуларо, ислам босин абун. Ислам босин хӀалабизе бегьуларо. Аварагас гьабичӀо, гӀалайгьиссалату вассалам. Насраниялги, гьезда аварагас хӀалица нигги босабичӀо, гьезугун ракъилаб къотӀиги хъвана, хӀажат гьармал цоцае кумекалъе рукӀинеги договор гьабуна. Ай, аварагасе кумек къварараб мехалъ, гӀалайгьиссалам, гъолги рачӀине кумекалъе, дозие кумек къварараб мехалъ, авараг дозие кумекалъе кӀине, гӀалайгьиссалату вассалам. Ледин къотӀиялда жий таруна Мадиналда, доз къотӀаби рехизегӀан. Нилъги гьедин бегьула рукӀине. Руго цо чагӀаца цо нух тӀаса бищун буго, цогияс цоги нух тӀаса бищун буго, щай цоца тушбабилъунги гьарун, щай СагӀид-афандиясул васият кӀочараб муридзаби бащун рукӀин дие бокьуларо, дие захӀмалъуларин абун гӀодин щай кӀочараб? Я. СагӀид-афандияс васият лъилъе цӀунул бугеб, гьаб щай кӀочараб вас? Аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам, Бусурманчи бусурманчигун барщуге лъабго къоса цӀикӀкӀун. Гьес гьесасан хӀасадги гьабуге, гьесехун жагьта-хӀусудги гьабуге, гьев гьевгунги барщуге, гьес гьевги какуге, цинги гьес зулму-хӀалги гьабуге, гьабги гьабуге, гӀемер рикӀкӀун аварагас гӀалайгьиссалам СагӀид эфандияс абурабщин жалха. Аварагас СагӀид эфандияс ургъараб жо гурелъул, чарагъас босараб жо. Гьелцинги, диналъул вацал, гьаб нилъеца абухъеха, гьеб дагӀба-рагӀиги тун, кӀал-муцӀги цӀунун, тӀаса бищарав чияс бищараб жоялда рукӀасилъ. Зарал гьечӀо гьелъул, дир зарал лъие бугеб дун гьадин вукӀун абун. Батани, дида гьабизе кӀолеб жо гьелда. Щиб ккола гьабилеб? Дие зарал батани гъозул, гъоз щиб гьабилеб, букӀун гьадин зарал гурищха, гьедин чӀезе ккола нилъ. Ну, дирго бицун буго, нужеда гьабин абулеб гурелъа дун, дирго ситуация бицун чи. Нужедасаги анализ гьабизе, щиб, кин щиб бугеали. Гьес, диналъул вацал, гьес СагӀид афанди вукӀана кидаго нилъ рекъон вукӀине дахӀул чи. Гьев вукӀана нилъ кидаго вацал гӀадин рукӀине дахӀул чи. Гьев вукӀана нилъ кидаго устарзабазул адаб-хатир гьабиялда дахӀул чи. Гьев вукӀана кидаго гӀалимзабазул адаб гьабулел чи. ХӀатта гӀалимзаби, досул муридзаби горел. Вообще-го, тӀарикъаталго гьечӀел гӀалимзабиги цин гъос рикӀкӀун руго, гьал руго нилъер цинги бечелъи, гьале гьаза аскӀоре суал кьезейин абун, тӀехьал хъварал гӀалимзаби руго, цӀарал жакъаги чӀаго ругел, хъваралги руго. Гьедин гӀалимзабазул къимат гьабулел чи. Цинги вас муфтиятгун рукӀин абурав чи, нилъ гьединго гьес малъараб рукӀинги рукӀарал, бегьичӀеб мехалъ нахъе йикъарал. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее киназего. ТӀоцебесеб иргаялда диеги гьадин нужееги кӀал-мацӀ цӀунизе, бицунеб жоялъул цинги хӀисаб-суал гьабизе. КӀиабилеб, СагӀид афандиясул васиятал цӀунизе. Гьаб щуабилан муфтиятгун рукӀайин васият гьечӀищха? Нилъеца гьаб рехун гьечӀеб. Нилъеца гьаб муфтияталъе хӀажатаб мехалъ нилъ, иншаллагь рахӀман, ва хӀакъан нухда ругогӀан замана нилъеца гъозе кумек гьабизе бугеб. Амма гъоз малъ-малъарги гьабун, къос мекъас нухда ин кколароха. Гьеб батӀияб жо буго. БичӀчӀарабищ? Дис дирго бицун буго, нужер гуро. Дис кього дирго жаваб. Чи вас вукӀун жиндирго жаваб кьола къайда. Цинги лъикӀаб жоялъе нилъеца цин поддержкаги гьабулеб, гьабизеги, иншаллагь рахӀман, жакъалъанги гьабураб. Жибго мекъса жо дахӀ варгумалъ инеги унарел. Дун унаревха. Ахирисеб муридлъун хутӀаниги, дун ГӀабдул афандиясул ахирисеб муридлъун хутӀаниги, киналго инеги ун, иншаллагь рахӀман, гьес кьуризеги гьечӀо. Гьел тӀадеги гьес лъие ижаза кьуниги, гьес абурав чиха лъие кив аниги гьес, гьав чи вуго дур, дир маъзун гьасухъ айн абураб мехалъ, ва лъаратӀ вугев вехьас аскӀов айнаниги, гьединги хӀадурги вугев. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.